Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi dzikrihi tatanazzalur rahamat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dzil izzi wal fadaili wal karamat. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahis sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bal hum fi labsin min khalqin jadid. Sadaqallahul azim wa sadaqa wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu insyaallah fi hadzal jam'il azim minasy syahidina wasy syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, ashabal fadilah, para alim ulama sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wa khussum bidzikri, pimpinan pondhuk sekaligus lembaga pendidikan saè Al-Qararul Makin otabâ An-Nizamiyah, salèrana sè molja Kiai Haji Ali Mazid, sè molja Kiai Haji Sufyan otabâ Hasyim Suja, saporana. Sè molja jhughân sè ta' bisa dhân kaulâ malupakan, salèrana sè molja Kiai Haji Umar Hamdan, ghuru sekaligus kanca dhân kaulâ è PCNU, Al-Akh Al-Karim, Ad-Da'i Ilallah, Kiai Haji Zainur Rahman, pimpinan Pondok Pesantren Al-Mukri, hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, para anom, para seppo, wali santri, alè'-alè' sè samangkèn ka'dinto èdhândhâni dalam rangka khatmul Qur'an, rahimakumullah. Manabi ghellâ' ka'dinto Kè Zainur acarèta, ca'èpon kanto mokka' sakadâr abâbâ talas, èstona ka'dissa' beliau ka'dinto para rabu sadhâjâ, sè langsung otabâ tidak langsung kanto ngajhâri dhân kaulâ kaangghuy ju'-toju' ka'dinto. Para rabu sè molja, urusan ju'-toju' cara ka'dinto, urusan reng-mèreng cara ka'dinto, urusan nyuting cara ka'dinto, urusan adhândhân cara ka'dinto, manabi dikemas dalam rangka keilmuan, dikemas dalam rangka tawajjuh ilallah, dikemas dalam rangka i'la'i kalimatillah, ka'dinto arghâna aghung mongghu Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. Pramila dhâri ka'dinto para rabu sadhâjâ, maka ta' kèra poron dâ' ka nilai-nilai kaagungan, kecuali orèng ka'dinto èkakarep dhâddhi orèng aghung sareng ajunanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala, Dzat sè Mahaaghung. Moghâ-moghâ harapan ka'dinto bukan harapan semu. Moghâ-moghâ rabuna ajunan sadhâjâ ka'dinto aropa'aghi isyarah, aropa'aghi tatengnger jhâ' dhimèn bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èkakarep min ahlil khair, èkakarep dhâddhiyâ orèng sè beccè' mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Pramila dhâri ka'dinto para rabu sadhâjâ, manabi bhâdhân kaulâ samangkèn sareng ajunan sadhâjâ èpakompol cara ka'dinto, doa terbesar yang kemudian diajarkan oleh para ulama, ketika dhâbuna Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi radhiyallahu ta'ala an, ka'dinto beliau mator adu'a para rabu sadhâjâ, è ka'dimma du'ana ka'dinto sering kita dengar. Sering bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto mèreng. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Para rabu sami molja, pramila dhâri ka'dinto, maka aneka macam kegiatan, tamaso' è bâkto samangkèn bhâdhân kaulâ èpakona bu-dhâbu, saèstona dhân kaulâ cangkolang para rabu sadhâjâ. Dhân kaulâ dâlem bab-bab cara ka'dinto bânnya' ghi'ân atanya dâ' ca-kanca kong-langkong sè bâdâ è PCNU. Dhâddhi mèlè ajunan onèng para rabu sadhâjâ manabi dhân kaulâ kanto ghâdhuwân muskila, ghâdhuwân mas'ala dâlem masail fiqhiyah, paburuwânna dhân kaulâ ca-kanca è NU, tamaso' Kè Zainur ka'dinto. Dhân kaulâ sadar para rabu sadhâjâ aropa'aghi nafhatun min nafhatillah. Aropa'aghi paparèng sè rajâ dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. È bâkto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto tamaso' dhâri kelompok-kelompok yang mau tafaqquh fid din. Dhân kaulâ ampon abhuktèyaghi sanapa kalè para rabu sadhâjâ. Kaulâ terros terrang, manabi maos kètab-kètab fikih ta' patè jhârna para rabu sadhâjâ. Soalèpon, dhân kaulâ pribadi para rabu sadhâjâ ta' patè totok ngajhi. Coma dhân kaulâ sadar para rabu sadhâjâ èlmo ka'dinto berrit. Èlmo ka'dinto para rabu sadhâjâ bânnè parkara ghâmpang. Ca'èpon ghâjâ'ân rèng Songennep, ta' onèng è kanto, rassèpon samè. Karna tor kadhâng sanaossa orèng Palindhuwân kanto ta' ngako rèng Songennep para rabu sadhâjâ. Kaulâ pernah andi' kanca tokang, tokang ka'dinto orèng Tanair. Bâtowan kadhâjâ pas ka attas para rabu sadhâjâ. Cè' enga'na kanto samangkèn asmana kanto Muraya. Kaulâ mator, sèttong sa'at kaulâ mator, "Ya, dhika pernah ka Sorbhâjâ?" "Pernah, Bib." "Bârâmma dhika ka Sorbhâjâ, acaca napè?" "Caca Madhurâ." "Bâh, dhika ta' bisa acaca Indonesia?" "Ta' bisa, napè? Bulâ bânnè orèng Indonesia." Bayangkan lagi, bulâ bânnè orèng Indonesia. Aponapa sabâb ajâwâb cara ka'dinto, rajâ? Bisababi jahlihi, ollè dhâddhi ta' onèng. Jhâ' sangghuna sè anyama Bâtowan Tanair kanto bâgiyân dhâri Songennep, Songennep bâgiyân dhâri Madhurâ, Madhurâ bâgiyân dhâri Jawa Timur, Jawa Timur bâgiyân dhâri Indonesia. Ka'dinto ma'qul, mafhum para rabu sadhâjâ. Karna dhâsarra cara ka'dinto. Maka abâli ka masalah èlmo, èlmo kanto berrit para rabu sadhâjâ. Dhân kaulâ sareng Sayyidil Habib Idrus bin Segaf Al-Jufri, Mbah Majadi sekaligus ghuru dhân kaulâ. Beliau kaulâ para rabu bâkto madrasah kira-kira langkong omor 10, 12, 10 taon kira-kira. Kaulâ manabi pangajhiyân imla, imla nèka dikte tèngghi. Dhâddhi maos kètab, èbâca, membaca. Ajhâr nolès, nah, kira-kira ka'dinto. Kaulâ cè' moddhâ bâru samponna marè, ka'dinto lastarè, pas èartè'è sareng beliau radhiyallahu ta'ala anhu. Para rabu, è bâkto ngartè ka'dinto para rabu sadhâjâ, kaulâ nolès. Sakalèyan du kalè èghighiri dhân kaulâ. Jhâ' tolès artè jârèya. "Al-ilmu fis sudur, la fis sutur." Kaulâ bâkto kassa' ta' ngartè para rabu sadhâjâ. Bârâmma maksod al-ilmu fis sudur, la fis sutur. Pon tèngghâl para rabu sadhâjâ, waktu bergerak, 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 sampè' sèttong sa'at dhân kaulâ mangkèn-mangkèn cara ka'dinto. Sè buru ngartè para rabu. "Al-ilmu fis sudur, la fis sutur." Dhâddhi, è bâkto Ghustè Allah ka'dinto para rabu sè ngajhârina dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, manabi sè Kè Zainur kanto lebih kepada pentahapan zahir. Sampè' dhân kaulâ mencoba kaangghuy berbicara pentahapan batin. Lerres para rabu kanto pilihan. Mon bisa dhâddhi rèng alèm, mon bisa rèngkèng sèttong, mon ta' bisa rèngkèng duwâ', mon ta' bisa rèngkèng tello', mon ta' bisa rèngkèng empa', ajhâ' dhâddhi nomor lèma'. Panjhennengngan ka'dinto, bhâsa ka'dinto umum para rabu sadhâjâ. Panjhennengngan bhunga manabi potra-potrèna ka'dinto èpakadâ' hadiah sakejjhâ' ghi' bhunga. Lècèk mon ta' bhunga para rabu sadhâjâ. Samangkèn partanyaanna, ponapa panjhennengngan mènangka kabulâna Allah ampon ngaollè rèngkèng è dâlem rangka ngaddhep dâ' ka Allah? Bân ta' bisa ngaollè rèngkèng sèttong kecuali jhât juara sèttong. Ta' bisa ngaollè hadiah pertama kecuali juara pertama. Ta' bisa, kan kodhu kanto. Kanto pilihan. Pilihan. Artèna pilihan para rabu sadhâjâ, manabi panjhennengngan jhât terro ya torè, ta' terro ta' ponapa. Kèng akal ka'dinto ajhâlân, para rabu sadhâjâ. Akal kanto mèkkèr. Mè' ta' porona ka rèngkèng sèttong, ka juara sèttong. Jhâ' manabi ngoladhi hadiana ka'dinto cè' tebbhella, para rabu. Ta' onèng ponapa èssèna. Ponapa buku, ponapa ku-bukuan, wallahu a'lam. Sè penting hadiana tebbel. Maka para rabu sadhâjâ, manabi dâlem hal ka'dinto pentahapan dhahir kanto jelas, bhâdhân kaulâ kanto dimotivasi sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaangghuy menjadi yang terbaik, sami para rabu sadhâjâ, secara batin ka'dinto para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpakon sareng para ulama, adhâsar pan-saponapan dhâbuna Allah, adhâsar pan-saponapan dhâbuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy jhughân para rabu sadhâjâ naè' dhâri level tello' ka duwâ' ka sèttong. Mèlana dâlem Al-Qur'an para rabu sadhâjâ, kanto Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala adhâbu è dâlem sèttong ayat, sè ayat kanto ajunan ampon ngaghâli. Faham, bahkan hafal. Mator hafal karna mon bâdâ orèng matè pastè bâca ayat ka'dinto. Kadhâng orèng ka'dinto para rabu jhâ' apa ngako Ahlus Sunnah wal Jamaah, cokop ghân ca'-bâca'an. Ghân maca tahlil Ahlus Sunnah wal Jamaah èngghi. Tapi pertanyaan berikutnya, cap napa? Ahli Sunnah wal Jamaah cap napa? Napa cap cabân, napa cap ongghuwân? Nèka masalana para rabu sadhâjâ. Èngghi? Panjhennengngan santrè, èngghi, santrè ongghuwân napa cap cabân? Manabi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tantona karep sè ongghuwân para rabu sadhâjâ. Pramèla kanto para rabu sadhâjâ, ayat kanto sering kita baca. Sampai begitu seringnya, kaulâ yakin, mi'ah fil mi'ah. Onèng mi'ah fil mi'ah? Onèng para rabu sadhâjâ? Mi'ah fil mi'ah. 100 è dâlem 100. Maksod dhân kaulâ 100% para rabu sadhâjâ. Kaulâ yakin kulluna bhân-sabbhân dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sanaosa sè aghi lèngghi sè na'-kana' ka'dinto, insyaallah hafal ayat kanto. Ayat kanto sè koca' ayat kursi. Hafal ta' èngghi? Hafal. Ananging para rabu sadhâjâ, hafal ka'dinto pessennèpon Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala dâlem Al-Qur'an, ka'dinto jhughân akhlas. Dhika dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu sadhâjâ, manabi orèng ka'dinto ta' onèng ada apa di balik pesan itu, ghi' dhahir bisaos para rabu sadhâjâ. È dâlem ayat kursi ka'dinto bâdâ potongan ayat. Ta' sadhâjâna ka'dinto. Bâdâ potongan ayat Allah adhâbu, "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'." "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'." Karna dhân kaulâ bânnè lulusan pondhuk madrasah, madrasah kottha polè para rabu sadhâjâ. Panjhennengngan manabi ka kottha ka'dinto para rabu sadhâjâ, madrasah kottha jhârâng. Nahwu ka'dinto èbirji. Sè penting onèng nèka fi'il, nèka fa'il, pon. Sè penting onèng nèka mubtada, nèka khabar, pon. Manabi kanto kan èbirji para rabu sadhâjâ. Kecuali manabi pondhuk bhuru èbirji. Manabi madrasah è kottha, panjhennengngan onèng para rabu sadhâjâ. Sè penting fi'il, oh, kata kerja. Fa'il ka'dinto subjek. Pon cara ka'dinto. Maka para rabu sadhâjâ, è bâkto Ghustè Allah kanto adhâbu, "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'," bân ta' mungkin para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto, tamaso' è pangajiân samangkèn, ketika kita berbicara pangajiân, kanto bicara ilmu. Sekali lagi, manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto berbicara pangajiân, kanto berbicara ilmu. Maka ta' bisa ngaollè ilmu satu atau satu, sekali lagi, sesuatu dhâri ilmuna Allah, sakonè' dhâri ilmuna Allah, illa bima sya'. Dhâddhi manabi ta' èkakencengngè bân Allah, ta' ollè para rabu sadhâjâ. Manabi ta' èkakarep bân Allah, ta' ollè. Dhâddhi manabi samangkèn bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon siap. Bân dhâri ghellâ' ka'dinto ampon hadiah siap. Dana sudah sekian juta dikeluarkan, maka manabi dhân kaulâ kanto ambil bagian dhâri pangajiân ka'dinto. Maksod dhân kaulâ ambil bagian, manabi bâdâ sè abu-dhâbu pas kabbhiyânna abu-dhâbu, budhu para rabu sadhâjâ. Alhamdulillah, ajunan insyaallah min jumlatil mustami'in. Kè kata ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Kè Zainur. Allahumma ij'alna minal mustami'in alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma ij'alna, ya Allah, padhâddhiyâghi dhâlem minal ladzina yastami'unal qaula. Sè ros-terrosan mèreng dhâbu-dhâbu sè saè. Samangkèn lastarè, sanapa'na ghi' bâdâ pangajiân, hadir para rabu sadhâjâ. Ta' kodhu pangajiân cara ka'dinto. Manabi bâdâ pangajiân sè penting ampon èbukka' kètab, faqala radhiyallahu ta'ala an, "Haula ma'ana." Kassa' asareng dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mèlana inda ahli sunnah wal jamaah, para rabu sadhâjâ, è dâlem tradisi, bahkan kebiasaan, bahkan menjadi sesuatu yang tidak bisa dilupakan, è bâkto apangajiân kanto menghadirkan mereka. Ka'dinto menjadi taruhan nyambhungnga dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dâ' ka junanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. Ghân ka'dinto para rabu sadhâjâ, maka kanto jellassaghi, manabi samangkèn bhâdhân kaulâ ampon ju'-toju' cara ka'dinto, hadza awwal isyarah minallah. Kanto isyarah awal dâri Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon èkakarep menjadi bagian dari proses transfer keilmuan sè èpadâpa' sareng ulama. Sè moghâ-moghâ mereka-mereka sè termasuk rijal Allah yang kemudian kitab-kitabnya kita baca hadir saat ini menjadi para rabu sadhâjâ pemandu dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dengan harapan mudah-mudahan apa yang kita pahami kanto aropa'aghi apa yang difahami oleh mereka, kaangghuy èsambhungngaghi dâ' ka ponapa sè difahami sareng An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghân ka'dinto ngèrèng areng-sareng para rabu sadhâjâ aniyat. Moghâ-moghâ parpangghiyân ka'dinto para rabu sadhâjâ, pangajiân ka'dinto, moghâ-moghâ pangajiân sè dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, paling tidak dhân kaulâ pribadi è saat samangkèn, moghâ-moghâ èsambhungngaghina dâ' ka ghuru dhân kaulâ, èkasambhungngaghina ka ghuru beliau, ghuru beliau sampè' dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. نوينا أن نستفتح هذا المجلس العلم الميمون المبارك مثل ما حلونا أسلافنا ورجالنا وشيوخنا وآباؤنا الصالحون، وعلى ما نوى سيدي الحبيب إدريس بن سقاف الجفري، وعلى ما نوى سيدي الحبيب حسين بن أحمد الجفري، وعلى ما نوى سيدي الإمام علوي بن أحمد المالكي، وعلى ما نوى سيدي الإمام عمر بن شيخ بكر بن سالم، وعلى ما نوى سيدي الإمام جعفر بن شيخان السقاف، وعلى ما نوى الإمام الحبيب بكر بن محمد السقاف، وعلى ما نوى مؤسسو نهضة العلماء، وعلى ما نوى ساداتنا العلويين. اللهم أدخل نياتنا في نياتهم، وأعمالنا في أعمالهم، وأخلاقنا في أخلاقهم، ونستحضر أرواحهم الطاهرة الزكية في هذا المجلس الشريف. ثم إلى ساداتنا الصوفية ولله تعالى جميع أقطاب وأنجاب وأوتاد وأبدال ورجال الغيب من مشارق الأرض إلى مغاربها، أن الله درجاتهم في الجنة، وأن الله يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم وينظمنا في سلكهم ويحفظنا يا رب بجاههم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Waladhdallin. Amin. Para rabu sè molja, di antara berriddhâ èlmo, sabellunna dhân kaulâ maso' dâ' ka wala yuhituna ka'dinto, èlmo ka'dinto menuntut keseriusan. Ghellâ' ka'dinto sareng Kè Ali Mazid, panjhennengngan èajhâri tawassul, nyebbhut auliya. Minhum ka'dinto bâdâ duwâ' orèng sè dhân kaulâ èmot, para rabu jâ, Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, wal Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Habib Muhsin kalabân Habib Saleh kanto compo'na è Tanggul, orèng. Tanggul nèka Jember. Manabi dâri Sorbhâjâ kèra-kèra lebbi dâri 100 kilo, orèng. Habib Abu Bakar ka'dinto compo'na è Gresik, manabi dâri Sorbhâjâ kèra-kèra 30 kilo. Ka'dinto tamaso' syarat otabâ alasan aponapa maqam dâri Habib Abu Bakar ka'dinto, mènabi sabâgiyân al-habaib kanto ngallè dâ' ka Habib Saleh bin Muhsin kanto sèttong orèng jawabanna. Beliau kanto Habib Muhsin, kanto Habib Saleh bin Muhsin kanto istiqomah orèngnga. Bân-sabbhân pangajiyân Habib Abu Bakar ka'dinto beliau para rabu sè molja hadir on time, tepat waktu. Bayangkan kanto Tanggul Gresik. Tanggul Gresik para rabu sadhâjâ. Ka'dinto saat itu compo' cara kassa', kendaraan cara kassa'. Samangkèn dhân kaulâ saè, jhâlân ghântheng, kendaraan ghântheng. Ka'dinto terkadang la telat para rabu sadhâjâ. Kanto beliau tidak. Pas waktu sebelum dimulai, beliau sudah tiba. Kanto Jember Gresik, kullu usbu', bân minggu ka'dinto. Dhâsar ka'dinto alasan kanto yang menjadikan beliau, menurut sebagian riwayat sè dhân kaulâ onèng para rabu jâ, maqam Habib Abu Bakar kanto, sanaosa tidak semuanya, ka'dinto pindah dâ' ka Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Dhâddhi, parkara-parkara yang berkaitan kalabân èlmo ka'dinto mudah diucapkan, ghâmpang èkacarèta, tapè èkalakowan to parkara sè berrâ', para rabu sadhâjâ. Mèlana dâlem hal ka'dinto para rabu sadhâjâ tamaso' berrâ'na pangajiân, dhân kaulâ pribadi misalèpon, sè abu-dhâbu kan ta' ghâmpang, Pak. Kaulâ kadhâng manabi ngolatè, Pak, kadhi ponapa negghuwâ na'-kana' sè ka'dinto, kantos sè kassa', sè adhungdhung ana'. Kadhi ponapa negghuwâ sè kassa', kantos sè kassa'. Karna dhân kaulâ èpakon sareng tuan rumah kaangghuy negghuwâ ajunan sadhâjâ ka'dinto. Ka'dinto bânnè parkara ghâmpang. Ka'dinto bânnè kellassa dhân kaulâ para rabu sadhâjâ. Kadhi ponapa ka'dinto pangajiân kantos sukses, okoranna ajunan sadhâjâ. Bân okoran sè samporna manabi sadhâjâ sè hadir è pangajiân kanto satu suara. Untuk kemudian li'i'la'i kalimatillah dalam konteks para rabu sadhâjâ haflatul imtihan samangkèn. Manabi ghi' kanto butta sambut otabâ tercerai-berai, ka'dinto yang ditakutkan oleh para ulama. Karna èpakompol è saat samangkèn ka'dinto èpasèttonga para ngadhep bâdâ ka Allah. Al-Habib Ali Al-Habsyi kanto èdhâbuwâghi dâlem kètab Sumtud Durar, "Ya Rabbi shalli ala Muhammad wajma' minasy syamli ma tafarraq." Ka'dinto ma'nana dâlem para rabu sadhâjâ. Panjhennengngan jangan membayangkan syamlun otabâ syama'il kanto hal yang bersifat zahir bisaos. Jika di dalam Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Al-akhillau yauma'idzin ba'dhuhum li ba'dhin adu," ka'dinto manabi secara zahir, jhâ' artèna nèka bân nèka, na'am, èngghi. Tapè secara batin, ka'dinto dalam tubuh kita terjadi banyak akhilla, terjadi banyak hubungan, terjadi banyak pertemanan, terjadi banyak relasi. Sehingga sèttong ka sèttong kanto satu suara, manabi ta' satu suara, ka'dinto lanjhâng urusanna paghi' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Habib Abu Bakar sèttong saat para rabu sadhâjâ, karna kanto mènangka da'i ila Allah yang sesungguhnya, dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ berusaha menjadi bagian seperti beliau, meskipun kanto bânnè parkara ghâmpang untuk diwujudkan, tapi tetap ta' ngorangè pangatoran dhân kaulâ kaangghuy terus mengambil bagian dalamnya, sèttong saat kanto pangajiân. Kaulâ mèreng carèta kanto dâri adhi' kaulâ Habib Abdullah. Habib Abdullah kanto mèreng dâri mattowa majhâdhi'na. Mattowa majhâdhi'na kanto ghi' ngodâna mèreng hadir pangajiânna Habib Abu Bakar. Sèttong saat kanto roha, roha nèka biyasana manabi habaib para rojâ, sabellunna pangajiân kanto maos qasidah. Qasidah, qasidah, kemudian maos kètab nèka, dan seterusnya, dan seterusnya. Baru saat ini nèka pas ponapa, adu'a. Ka'dinto para rojâ biyasana pagi. Ka'dinto para rojâ sèttong saat Abu Bakar ka'dinto ta' biyasana. È bâkto aghi-lèngghi, jâgâ para rojâ. Jâgâ kalowar dâri compo'na pas ngangka' tanang kanto adu'a. Adu'a para rojâ, adu'a ongghu. Samponna lastarè palèman toju' apellowan, bânnè cara kaulâ apellowanna. Manabi kaulâ apellowan kanto pon èsyuting para rabu sadhâjâ. Ta' bisa membuat panjhennengngan jhâ' ghellâ', èsyuting nèka apellowan kaulâ. Dârâ panas dhân kaulâ para rojâ. Ta' kennèng pello sonè' dâpa' pello. Manabi Abu Bakar bhunten. È bâkto kassa' apellowan toju' para rojâ pas neng-enneng. Terros saamponna lastarè, sabâgiyân Habib kanto atanya, "Ya Habib, aponapa ajunan ghellâ' mè' kalowar?" Mè' pas nga' nèka, nga' nènto pas palèman toju' pas apellowan, ponapa, apa yang terjadi? Sè akhirnya acarèta. Kaulâ ghellâ' è bâkto pangajiân nangalè iblis. Iblis ètangalè para rojâ. Dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' nangalè para rabu sadhâjâ. Wa nahna laisa min ahlil mukasyafah. Dhân kaulâ jhâ' sampè' nangalè ka abâ' dhibi' kanto kator kadhâng ta' nangalè para rabu sadhâjâ. Ta' nangalè jhâ' sangghuna dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kabulâna Allah. Tor kadhâng sakalè dhân kaulâ ngolatè abâ' kanto kabulâna Allah. Tor kadhâng sakalè bâkto dhân kaulâ ta' nèngalè jhâ' abâ' kanto kabulâna Allah. Sakalè bâkto dhân kaulâ kanto tawajjuh dâ' ka Allah. Sakalè bâkto dhân kaulâ kanto saporana mongkor dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli ka Abu Bakar, "Rojâ, dhân kaulâ ghellâ' nangalè iblis." Maka karna dhân kaulâ ka'dinto merasa bertanggung jawab sebagai tuan rumah, ajunan kanto rabu dâri min biladin syatta, dari kota-kota yang jauh. Kaulâ sebagai tuan rumah bertanggung jawab. Kaulâ harus memberi jamuan ka ajunan dengan jamuan-jamuan yang sesungguhnya. Tidak hanya secara zahir, tapi jamuan rohani. Mèlana cara ka'dinto para rabu nèka sè èkoca' masyrab rohaniyah. Nom-ngènomanna rohani ka'dinto. Manabi nom-ngènomanna bhâdhân Aqua. Manabi nom-ngènomanna bhâdhân Fresh Tea. Tapè masyrab rohani, è bâkto dhân kaulâ ampon tawajjuh dâ' ka Allah, è bâkto pessen-pessenèpon Allah, è bâkto pessen-pessen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyambhung ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, tergerak dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kaangghuy menjadikannya sebuah prinsip è dâlem odi' ka'dinto. Hadza huwa tawajjuh. Maka Habib Abu Bakar mator, "Kaulâ merasa bertanggung jawab. Ajunan rabu dâri biladin syatta, dâri naghârâ bân samacemma, bân samacemma. Kaulâ ta' tarèma manabi bâdâ iblis sè aghângguwâ. Kaulâ nangalè aghângguwâ." Hadza min ahadil kutub. Beliau ka'dinto indil Habib koca' kutub par. Habib Abu Bakar ka'dinto di antara manaqib èpon mator, "Ana sahibud darak." Engko' bisa nolong bâ'na, biidznillah. Terang-terang ka'dinto mator. Bân ka'dinto ampon mujarrab, masyhur caritana. Saèngghâna pas kalowar beliau, kasaranna aperrang bân iblis. Nyo'on dâ' ka Allah, moghâ-moghâ iblis ka'dinto èpajhâu. Saèngghâna è bâkto apalèman, pernah toju' polè apellowan, pernah. Dhâddhi orèng ngadhep dâ' ka Allah, manabi dân kaulâ menjadikan ka'dinto para rabu sebagai contoh, sebagai bahan perbandingan, ka'dinto bânnè parkara ghâmpang, para rabu sadhâjâ. Dibutuhkan keseriusan. Lana saporana, ca'èpon Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu ta'ala anhu, è dâlem tafsir Jailani ka'dinto adhâbuwâghi para rabu sadhâjâ, ta' bisa dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâpa' dâ' ka maqam-maqam yang sesungguhnya, kecuali para rabu ya bitulil khidmah lil mursyidil kamil mukammal. Kecuali dân kaulâ ka'dinto akhidmat terros, ngabdi dâ' ka ghuru yang sesungguhnya bân ngabdina ka'dinto lanjhâng. Lah, lerres ghellâ' ca'èpon Kè Zainur para rabu, sè dân kaulâ onèng, Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi radhiyallahu ta'ala anhu, ka'dinto mator, "Bâ'na ajhâri na'-kana'na pabânnya' andi' ghuru." "Kef carana kadhi ponapa, ya Habib?" "Ajhâk na'-kana'na bâ'na jâ ka kèyaè, ka ulama, ka habaib. Mon la ana'na bâ'na jârèya èduwâ'âghi, berarti jâ la èangghep morèdda, langsung atau tidak langsung." Mangkana para rabu sadhâjâ, è dâlem pan-saponapan thariqah, tamaso' dân kaulâ pribadi Alawiyah, ka'dinto manabi atahkim ka Alawiyah, na'am. Tapè atabarruk ka'dinto para rabu fi ayyi turuq, ayyi thariqah, ya torè para rabu sadhâjâ. Dhâddhi manabi dân kaulâ ghellâ' para rabu muqaddimah, para rabu sadhâjâ ka'dinto maos bismillahi masyaallah, la yasuqul khair illallah. Karena dân kaulâ terro ta'alluq ka Abu Yazid Muhammad Al-Malik Al-Hasani. Beliau dhimèn ka'dinto mator, "Engko' pertama kali Tijani, pas ngallè ka Syadzili, di-budi-budi engko' ka Alawiyah." Manabi dân kaulâ kèng-bingkèngnga para rabu, "Alhamdulillahilladzi, napa, bi ni'mati tapa, bi dzikri tatanazzalur rahmat." Kèng karena dân kaulâ terro ngamponga para rabu sadhâjâ ka muqaddimah Al-Habib Abdul Qadir bin Assegaf, è ka'dimma ka'dinto beliau Alawiyah. Cem-macem cara ka'dinto para rabu èajhâri sareng para ulama, karena ghit nyarè èlmo ka'dinto berrit, para rabu. Dibutuhkan keseriusan. Dibutuhkan masa yang panjang. Dibutuhkan para rabu sadhâjâ ta'alluq ka ghuru luar biasa. Manabi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para rabu, dân kaulâ pribadi misalèpon, è bâkto kassa' ta' ghi'-ghighi' dhâbuna Al-Habib Idrus Al-Jufri, dân kaulâ ta' kèra ngartè samangkèn para rabu. Mal maksud dâri dhâbuna Rasulullah, "Al-ilmu fis sudur la fis sutur." Dhâddhi, dâlem hal ka'dinto èkoca' èlmo manabi ampon taghâmbhâr è dâlem tèngkana abâ'. Mon ghi' è kètab kassa' ghâmbhâr èlmo, para rabu sadhâjâ. Buru manabi pas ghâmbhâr ka'dinto cekka' ka tanang. Manabi ca'èpon Al-Qur'an, tanang ka'dinto kodhu cara ka'dinto pas èlakonè, ka'dinto èlmo ampon bâdâ è tanangnga dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Manabi èlmo ka'dinto ngangènè mata, soca bân samacemma ampon teraplikasikan è dâlem soca, hadza huwa ilmu. Bân bânnya' para rabu ghâmbhâr-ghâmbhâr èlmo sè saè ka'dinto bersumber dâri Al-Qur'an terutama, otabâ yang kemudian para rabu dijelaskan sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam, otabâ di-breakdown sareng para ulama, ka'dinto ghi' kaghâmbhâr-kaghâmbhâr ka dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Karena manabi ampon menjadi kenyataan, taghâmbhâr è dâlem abâ' ka'dinto para rabu sadhâjâ, Allah, Allah para rabu sadhâjâ, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bisa dipastikan min jumlatil mutawajjihina fi kulli hal. Maka dân kaulâ bhâkal tamaso' orèng sè ngadhep dâ' ka Allah dâlem sadhâjâna kabâdâ'ân. Tor kadhâng samangkèn dân kaulâ ngadhep dâ' ka Allah dâlem sadhâjâna kabâdâ'ân. Tapè ternyata samangkèn ngadhep ollè dhâddhi kalowar ka'dinto ta' ngadhep polè. Samangkèn ngadhep ollè dhâddhi è compo' ta' ngadhep polè. Samangkèn ngadhep ollè dhâddhi lagghuna ta' ngadhep. Ka'dinto yang kemudian kita khawatirkan para rabu sadhâjâ. Mèlana para rabu sadhâjâ, bâdâna pangajiân ka'dinto luar biasa hikmahnya, èparèngè pangajiân kadhâng ngadhep kadhâng bhunten, kadhi ponapa manabi sobung pangajiân. Abâli ka sè ghellâ' para rabu sadhâjâ, maka pentahapan èlmo manabi ka'dinto dân kaulâ melihatnya dari sisi batin, bân ka'dinto dikaitkan kalabân dhâbuna Allah, "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'." Ka'dinto beliau, Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas ka'dinto mator, yang dimaksud dengan "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'", Ka'dinto aghândhu' maksod digunakannya huruf istitsna illa, jhâ' orèng ka'dinto para rabu sadhâjâ pajhât akellas. Dhâddhi kalèro, sala besar manabi orèng ka'dinto pas dipukul rata, lècèk kassa' para rabu sadhâjâ. Justru è bâkto attap-attap cara ka'dinto, sèttong ka sèttongnga saling membutuhkan. Dhâk-ondhâk, lerres. Ta' mungkin dâpa' dâ' ka attas manabi sobung dhâk-ondhâk ghâllu. Kaulâ membayangkan para rabu sadhâjâ, bagaimana mungkin akan ada orang yang berceramah manabi sobung orèng sè mèreng? Bagaimana mungkin saorang dhân kaulâ dâpa' kassa' manabi sobung mik? Maka itu satu kesatuan para rabu sadhâjâ, sampè' sèttong ka sèttong kanto tercerai-berai. Èmot ka sè ghellâ' para rabu sadhâjâ, maka di antara para rabu sadhâjâ paparèngèpon Allah kalabân tersembunyinya atau kemudian nampaknya penggunaan huruf istitsna ka'dinto, manabi kita kaitkan kalabân kabâdâ'ân alam sesungguhnya, jhât manossa kanto akellas. Mè' entara manossa para rabu sadhâjâ, nabbhi akellas. "Tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Minhum man kallamallah wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din darajat." Dhâddhi nabbhi ka'dinto akellas, bâdâ sè ka'dinto, bâdâ sè abu-dhâbu bân Allah, bâdâ sè nèka, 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 macem-macem. Hadza fadlun minallah. Maka dâlem hal ka'dinto manabi dhân kaulâ kanto membuat atau menjadikan perbandingan anto ètarèk ka bâbân, jhughân akellas. Pangajiânna padâ, migghâ sè angghuy sèttong, sè pakon acara madâ duwâ', sè mèreng bânnya'. Tapè ollè dhâddhi tingkat penerimaan sèttong ka sèttongnga ta' samè. Bergantung persiapannya. Tingkat penerimaanna sèttong ka sèttongnga kanto ta' samè, bergantung penerimaannya. Manabi memang dari awal, dari compo' ajunan bân dhân kaulâ kanto tawajjuh nyarè èlmo, maka para rabu sadhâjâ atas dasar sidqul mahabbah, sidqun niyah, sidqut tawajjuh, sèttong ka sèttongnga ka'dinto para rabu sadhâjâ akan berbeda. Manabi sèttong kanto teppa' pangaddhebbhâ, sè sèttong korang teppa' ka pangaddhebbhâ. Bahwa metodologinya kanto cem-macem, ya torè. Mangkana dhân kaulâ ghellâ' bâkto mèreng Kè Zainur kanto bisa membuat panjhennengngan terpingkal-pingkal, kaulâ pèkkèr bârâmma carana. Kita dhi nyambung para rabu sadhâjâ. Malah alhamdulillah dhân kaulâ neng è pajhu bisa. Samangkèn èparèngè ta' bisa dhân kaulâ. Demi Allah. Kaulâ rè-sarèyan ghellâ' bârâmma cara sè bisa maghellâ' panjhennengngan. Ta' bisa para rabu. Kaulâ ghânèka ngèbâ na'-kana' kanto. Dâri Salopèng. Ponapa sè èkacarètaè dhighi dhân kaulâ mirip-mirip dengan apa yang saya ceritakan tadi malam. Tapè ta' onèng malemma mè' bisa ghellâ' para rabu. Samangkèn kaulâ mè' ta' bisa ghellâ' kaulâ. Ponapa ka'dinto memang keseriusan ajunan? Moghâ-moghâ ka'dinto para rabu sadhâjâ nyambhungnga atè ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ka'dinto aropa isyarat dâri Allah. Sanaosa mungkin metodologi dhân kaulâ kanto bâk tegang, karena kanto cè' tèra'na dâri ghellâ' para rabu sadhâjâ, tapè tettep insyaallah moghâ-moghâ kanto essèna samè bân ka'dinto saling melengkapi ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Kè Zainur Rahman. Amin. Allahumma amin. Illa bima sya'. Beliau ka'dinto mator para rabu sadhâjâ, tahapan kanto bâdâ tello'. Manabi ghellâ' secara zahir, samangkèn dhân kaulâ secara batin. Sè partama, para rabu sadhâjâ, acarèta èlmo kanto karena ampon èkakarep bân Allah, maka karepèpon Allah dâ' ka orèng sè ampon dikehendaki ngaollè èlmo kanto akellas. Sè partama, Allahu yu'allimuna. Allah sè ngajhâri dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Allah sè ngajhâri dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Na'am, kèng èlmo ka'dinto dâteng kalabân musabbab. Kalabân ajhâr, kalabân bâdâna ghuru, kalabân bâdâna sarana, kalabân bâdâna cem-macemma syarat sè kodhu èkaollè kalabân èlmo. Maka dâlem hal ka'dinto para rabu sadhâjâ, è bâkto èlmo ka'dinto èkaollè, di antara syarat-syarat otabâ cara-cara ngaollè èlmo ka'dinto, bâdâ jhughân sè èkoca' èlmo ladunni, bân ka'dinto para rabu sadhâjâ, syaratnya ampon èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Manabi ajunan sareng dhân kaulâ kanto ampon malaksanakan ponapa sè kodhu dilaksanakan, manabi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto meninggalkan ponapa sè kodhu ditinggalkan, saè sè dilaksanakan kanto tataranèpon sunnah otabâ wajib, otabâ yang diharamkan otabâ yang dilarang kanto makruh otabâ haram, ka'dinto pastè bâdâ efek. Ta' mungkin marènta Ghustè Allah, ta' mungkin alanglang Ghustè Allah, kecuali riwat, onèng riwat panjhennengngan polè. REWARD, onèng. Onèng. Sabâgiyân onèng, sabâgiyân ta' onèng. Manabi dhun kaulâ bhâsa Inggris, jhâ' mengnga'. Kodhu nèka ghuru bhâsa Inggris, sampè' samangkèn. Nah, ghellâ' Kè Zainur, Kè Zainur onèng, kaulâ ghi' orja. Kodhu nèka pongghâbâ, pegawai negeri, abnaul balad. Na'-kana' naghârâ dhun kaulâ parlo sanja. Èsto dhun kaulâ ta' aghâjâ' panèka serius parlo sanja. Kaulâ nèka pegawai negeri. Dhâddhi bân-sabbhân arè kaulâ bhâsa Inggris parlo sanja. Manabi poron, manabi bâdâ sè ngajhâk kaulâ bhâsa Inggris saja. Samangkèn kanto bâdâ na'-kana' ma'-nyemma' ka dhân kaulâ, mènta tolong, andi' kanca dâri luar negeri, ca'èpon ka Sumenep, terro atanya Islam. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Du'aaghi tèngghi, moghâ-moghâ bisa bâbi kalabân paparèngèpon Allah, yang bersangkutan kanto bisa paham Islam, bân moghâ-moghâ dhân kaulâ karep para rabu saja. Dhika-dhika kareppèpon Nabi sallallahu alaihi wasallam, sèttong sa'at nang ka'dinto bisa ngaterraghi orèng onèng dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, para jemaah, sèttong riwayat, termasuk orang-orang yang berkhidmat kepada beliau, bâdâ salah sèttong na'-kana' orèng Yahudi. Abhânto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèttong sa'at manabi ta' kalèro riwayat kanto para rabu, na'-kana' yang bersangkutan ka'dinto sakè' songkan. Èrabui bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian diapit, dikawal oleh ibu bapaknya yang masih Yahudi. Kemudian Rasulullah mator, "Cong, Lè', bâ'na ngoca' asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, engko' dhâggi' sè ngaddhebbhâ dâ' ka Allah urusanna bâ'na." Kèra-kèra cara kanto. Sè na'-kana' ka'dinto para rabu sanja pas atolè ka bapa'na, atolè ka ebuna. Artinya minta pendapat. Sè bapa' ebuna katonggu, "Iyâ, terserah bâ'na, Cong." Akhirnya na'-kana' kanto menurut riwayat, mator, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah." Samponna ka'dinto Rasulullah kalowar, molar para rabu. Molar dâ' ka Allah, asokkor dâ' ka Allah, sadhâjâ pojhi dâ' ka Allah. Sè ampon masalamet sala sèttong na' potona Adam alaihissalatu wassalam dâri narakana Allah kalabân parantara'an dhân kaulâ. Dhâddhi urusan ka'dinto para rabu, urusan musabbab ajunan ka'dinto èkakarep kalabân bâdâna pangajiân kanto jân semma' dâ' ka Allah, ka'dinto sya'nul anbiya. Ka'dinto tèngkana para nabbhi. Hanya sayang seribu sayang para rabu sanja, karena kemasannya tor kadhâng sè korang nyaman, bân ka'dinto pertama kali dhân kaulâ nyala'aghi abâ' dhibi' para rabu sanja. Manabi dhân kaulâ ghellâ' membandingkan seperti Habib Abu Bakar Assegaf, sè ka'dimma kanto meyakinkan yang hadir kanto ujung sana sampai ujung sana, ujung sana sampai ujung sana kanto nyambung dâ' ka Allah, dhân kaulâ ta' mampo para rabu sanja. Ta' mampo. Maka moghâ-moghâ karena adhâsar katamampowan ka'dinto, adhâsar i'tiraf jhâ' abâ' kanto taksir bânnya' korangnga dâ' ka Allah, nyo'ona dhân kaulâ ka ajunan sadhâjâ, parpangghiyân kanto bhânto para rabu sanja, kalabân mabhâghus niyat sèttong ka sèttongnga, sèngghâna manabi dhân kaulâ kanto bilu atè para rabu sanja, moghâ-moghâ kalabân niyaddhâ ajunan sè loros, lorosa dhân kaulâ, sèngghâna nyambung sèttong ka sèttongnga. Amin, Allahumma amin. Karena urusan bilu bân loros nèka jhughân samè para rabu sanja. Manabi Kè Zainur ghellâ' mator ongghuwân para rabu sanja. Bâdâ amplop aghuli atè kaulâ para rabu sanja. Demi Allah aghuli. Mè' ta' aghuli jhâ' dhân kaulâ mella' nangalè ghânèka para rabu sanja. Kèng coma dhân kaulâ bâk senneng atè. Bâk jembhâr sèttong sa'at dhân kaulâ atanya ka sapopo. Kadhu popo para rabu sanja. Habib Mustafa Al-Jufri. Kaulâ enjâ' iyâ. Ka'dinto abit, Sayyid Muhammad Al-Maliki, 18 taon. Mos. Mustafa asmana. Kaulâ enjâ' iyâ. Jhâ' ghânèka modhilla ka panggung maca molod dhimèn bân dhân kaulâ. Kèng kelas 5 SD beliau berangkat. Kaulâ pagghun, SD, SMP, SMA, kuliah, pas dhâddhi pongghâbâ kantos samangkèn. Manabi bisa budhâ-budhâna kanto kèng èajhâri Kè Zainur kaulâ. Bâdâ PCNU, èajhâri neggu' mik karo, katorodan ka'dinto. Nèka sè koca' berkat NU para rabu sanja. Jhâ' sèngè ta' kennal ka beliau, kaulâ ta' kennal kanto para rabu sanja. Kaulâ atanya, "Mos, engko' rèya pongghâbâ. Mon tangghâl tong, apa polè bâdâ sertifikasi jembhâr?" Èngghi para rabu sanja. Onèng sertifikasi panjhennengngan, yâ? Onèng? Onèng. Syah, ta' onèng panjhennengngan. Mon ta' pernah narèma, ta' onèng para rabu sanja. Acaca onèng nèka berrâ' ongghu, sèttong Ustaz Habib Umar nèka. Atanya'aghi, "Ya Habib, orèng Swedia nèka mè' cè' korang ajhâr ka Rasulullah. Hum ma ya'lamunan Nabi." Ta' onèng ka Rasulullah jârèya. Bâ'na ghân dimma onèngnga ka Rasulullah? Panjhennengngan manabi tanya'aghi ka dhân kaulâ, kaulâ atanya'aghi bâ' dhibi', ajunan atanya ka bâ' dhibi'na. Ghân ka'dimma panjhennengngan pangonèngan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ghân ka'dimma kennal sampèyan dâ' ka Rasulullah? Nèka pertanyaan ta' ghâmpang èjâwâb, para rabu sadhâjâ. Kaulâ kennal ka Rasulullah, ca'èpon Rasulullah, manabi ngènom cara ka'dinto, para rabu sadhâjâ. Lo kalè. Tangan kanan. Dhâddhi manabi bâdâ sè ngènom tangan kacèr, saporana, ta' patè kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kennal kèng ta' patè kennal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manabi ka jeddhing, kacèr, sakana. Manabi bâdâ sè kanan, mungkin loppa. Mon ros-terrosan, ta' patè kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghâmpang para rabu, èngghi. Ngokor abâ' ka'dinto rajâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanto manabi alèrèk bân samacem kanto bâdâ carana. Dhâddhi ngartè aghâma ka'dinto coma urusan tahlil, kalèro para rabu sadhâjâ. Kaulâ terros terang, NU nèka, jangan ragukan ke-NU-anku. Ghi, saporana. Kaulâ kanto mator, pong-pong bâri' Kè Zainur kanto, dhigghâl mè' padâ, Pa'. Èngghi, saporana para rabu sadhâjâ. Kadhâng NU kanto èokor bân tahlil. Ponapa tahlil bisa sala? Justru manabi dhân kaulâ menjadikan NU ka'dinto tahlil kanto starting point. Ghunjek ka'dinto rajâ. La ilaha illallah. Ka'dinto dari waktu ke waktu, ka'dinto handed down, diwariskan dari satu generasi ke generasi. Ka'dinto kalabân pemahaman yang sesungguhnya, para rabu sadhâjâ. Dhân kaulâ molaè ghi' kènè' kanto manabi HP terros kanto molaè pangajiân talqinu dzikir. La ilaha illallah. Bâkto kassa' kaulâ ta' onèng apa rè mè' cèrèng la ilaha illallah. Buru samangkènan onèng, saamponna maso' ka Jatman. Onèng Jatman panjhennengngan? Ta' onèng, para rabu sadhâjâ. Onèng Jatman panjhennengngan? Onèng napa Jatman? JATMAN. Jatman. Jam'iyah Ahlut Thariqah An-Nahdhiyah Al-Mu'tabarah. Buru, oh, hakadha, wa hakadha, wa hakadha. Ghun urusan ajhâr la ilaha illallah, ghuruna kodhu jelas. Sè nyambhung sanedda dzikirèpon dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto bâdâna è NU, para rabu sadhâjâ. Promosi NU ka'dinto dhân kaulâ. Mumpung bâdâ katib, para rabu sadhâjâ. Karena sempat dhân kaulâ diragukan ke-NU-annya, para rabu. Pon ajhângghu' jâna. Repot, para rabu sadhâjâ, nèngghi. Dhâddhi, mon ajhângghu' bânnè NU, bhunten. Di mana panjhennengngan abâli ka NU kanto berro', saporana berro'. Berro', berro'. Kaulâ dhibi' sè ngako NU nèka ghi' mèkkèr, bhungkona engko' NU. Karena manabi NU kanto Ghazaliyatul Masyrab. Nom-ngènomanna kanto nom-ngènomanna Imam Ghazali. Berro', para rabu sè molja, berro'. Kèng berro' ka'dinto pilihan. Tèghâl, Beb. Manabi ta' bisa nomer tong, nomer empa'na ghâllu, na'am. Nah, nga' nèka para rabu sadhâjâ, tèngghi. Manabi ta' bisa nomer sèttong, nomer empa'na. Manabi ta' totok maca Ihya, baca Minhajul Abidin. Manabi ta' cocok, ta' totok maca Minhaj, ka'dinto Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah nèka urusanna wudu. Urusanna wudu, tèngghi. Kèng wudu'na wudu ongghu, para rabu sadhâjâ. Èten kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ wudu-wudu'an. Kadhâng por kaceporan, kacepor marè. Ghi' ta' acarèta dâlem, acarèta lowar pontang-pontang pon. Ta' onèng dâri minal wata, ta' onèng nèka. Pas ka'dinto acarèta NU. Nèka terros terrang dhân kaulâ dalam rangka andi' adhâk-ondhâk. Manabi nyokobhâghi dhâk-ondhâk sèttong, sè pentèng andi' kartano, ta' onèng kaulâ, para rabu sadhâjâ. Karena kadhâng bab ka'dinto harus disampaikan dengan baik. Kadhâng kaulâ tanya'aghi, "Napa kartano èstona?" Na'am, tandhâ èstona ka NU. Cokop ghân kartano? Bhunten, para rabu sadhâjâ. Bhunten. Apa di balik kartano kanto? Identitas kita sebagai Nahdlatul Ulama. Identitas kita bahwa minuman rohani kita adalah Ghazali. Identitas bahwa minuman kita adalah Bidayatul Hidayah. È ka'dimma pan-saponapan dhâbuna ka'dinto ajâgâ parasaan kanto. Ajhâk dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kanto melihat orang dengan pandangan menghina, dengan pandangan meremehkan, la. Ka'dinto bânnè akhlakka NU, bânnè akhlakka Nahdlatul Ulama, bânnè akhlakka Ghazali, bânnè akhlakka orèng-orèng sè ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena manabi dhân kaulâ ghi'-ghighi' para rabu sadhâjâ, ternyata è dâlem hal ngadhep dâ' ka Allah kanto, manabi dhân kaulâ apanduman dâ' ka Minhajul Abidin, ka'dinto lika-likunya ngadhep dâ' ka Allah kanto luar biasa. Luar biasa. Sakalèyan agghi', ka'dinto manabi dalam rangka naè'a para rabu sadhâjâ. Abâli dâ' ka "Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'." Sè partama kanto yu'allimuna. Bâdâ ka'dinto pangajhiân bi ghairi ta'lim. Bahkan Habib Ali Al-Habsyi kanto èdhâbuwâghi è dâlem kitab Al-Futuhatul Ilahiyah, Terang-terangan bilâ mator ka Allah. "Ya Allah, dhân kaulâ nyo'ona ka ajunan èlmo bi ghairi ta'lim." Mator terang-terangan para rabu sadhâjâ. Maksodèpon beliau, beliau kanto nyo'on dâ' ka Allah, moga-moga setiap ilmu yang Allah berikan kepada dia secara zahir, pelan-pelan kanto bisa para rabu dimasukkan dalam amaliyah beliau. Ajunan sareng dhân kaulâ ampon èjhârbâghi ghellâ' onèng arghâna èlmo. La budda. Kodhu dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto bhân-sabbhân bâkto kanto bersentuhan kalabân èlmo. Ambil bagian, ibu-ibu ngèrèng muslimat, bapak-bapak ngèrèng Lailatul Ijtima, ngèrèng dibâ'ân, ngèrèng burda. Hakadha para rabu sadhâjâ. Ta' bisa enten nyokobhâghi sataon sakalè cara ka'dinto. Ya. Karena manabi nyokobhâghi sataon sakalè cara ka'dinto, berarti sataon sakalè sè ngajhiyâ. Padahal parènta ngajhi kanto fi kulli waqtin wa hin. Manabi bab kanto kemudian betul-betul kita terima dengan lapang dada, berikutnya apa? Allahu yu'ahhiluna. Allah yang kemudian membuat kita pantas dengan ilmu itu. Panjhennengngan ampon onèng carètana qiyamul lail. Ampon onèng sakejjhâ' ghi' kanto Ramadhan. Ramadhan kanto harfiah, yurmidudz dzunub, ngobbhârâ dhusana ghellâ'. Ella ampon Kè Zainur acarèta ngobbhâr-ngobbhâr, para rabu, ngghi. Manabi ghellâ' ngobbhâr orèng, para rabu sadhâjâ. Kejjhâ' ghi' kanto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngobbhârâ dhusa-dhusa kanto. Nèka ampon para rabu sadhâjâ, èlmo cara ka'dinto, ghâmbhârânna ampon dâpa' ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Pertanyaannya, apakah Allah sudah membuat kita pantas dengan ilmu ini? Otabâ bhunten? Nah, para rabu sadhâjâ, è dâlem kitab Tuhfatul Ashraf, manabi ta' kalèro, Al-Habib Hadi Assegaf ka'dinto para rabu sadhâjâ acarèta, sèttong sa'at kanto manabi ta' kalèro bâdâ sèttong bâlina Allah, Syekh Zahid asmanèpon. Ka'dinto para rabu sadhâjâ karabuwân sèttong alim, faqih, sèttong orèng alim. Alim secara fikihèpon para rabu sadhâjâ. Kanto datang kepada beliau mau belajar ilmu tasawuf. Dok, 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 dok. "Assalamualaikum." Sakalèyan para rabu sadhâjâ, ta' èbukka'è. Dok, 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 du kalè. Ampon, karena è bâkto sè tello kalè, akhirnya sè tello kalè bâk santa', jundor, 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 jundor. Pas mator sè Syekh Zaid kanto, "Waalaikumsalam." Akhirnya para rabu sadhâjâ, Syekh Zaid kanto mator ka pottra binèna, "Syuf, bhing bân abâs. Arèya napsona orèng alim." Dhâddhi orèng alim nèka andi' napso jhughân para rabu sadhâjâ. Kaulâ jhughân anapso para rabu sadhâjâ. Sami. Dhâddhi urusan napso kanto, "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la'ammaratun bissu' illa ma rahima rabbi," kanto umum. Kalabân bâdâna pangajiyân kanto dhân kaulâ karep dâ' ka Allah, moghâ-moghâ napsona dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tamaso' nafsu mutmainnah. Amin, Allahumma amin. Naam, abâli kanto. Bhing abâs arèya napsona orèng alim. Maksa. Manabi ta' maksa, ta' bisa alim, para rabu sadhâjâ. Manabi ta' maksa maca kitab, ta' bisa alim. Manabi ta' lem-samalem mokka' kitab, ta' bisa alim. Manabi ta' dhâghâr sèpèt sè nyama buri kanto hasèlla, ta' kèra bisa alim. Tèkèk ghânèka para rabu sadhâjâ. Maka para rabu sadhâjâ akhirnya sè ka'dinto mator, "Syekh, kaulâ terro ajhâr tasawuf." Jawabanna ka'dinto adhâsar ka'dinto para rabu sadhâjâ. Ka'dinto dhok-dhok-dhokonna cè' santa'na mator, "Ma anta lahu ahlun." Ta' pantes sampèyan, ta' potongan. Ta' pantes sampèyan, kaulâ manabi èmot TV kassa', Golden, Mario Golden ni, pantaskan diri Anda. Papantes para rabu sadhâjâ, pacocok, jhât. Papantes. Panjhennengngan manabi terro akarep dhâddhi orèng beccè', papantes abâ' kanto dhâddhi orèng beccè'. Kadhi ponapa carana? Jhâlân-jhâlân kabeccè'an lakonè. Manabi dhân kaulâ kanto terro dâpa'a ka saporana ka parèndhuwân kanto manabi dâri Sumenep, pastè ngaddhep ka bârâ'. Ta' mungkin ngaddhep ka tèmor rajâ. Ta' mungkin, ta' dâpa'. Nah, maka para rabu sadhâjâ samponna cara ka'dinto, "Ma anta lahu ahlun," ampèyan ta' pantes, ghârro ampèyan nèka. Pas ajhâr bhâreng bu-lembu, pas mator para rabu sadhâjâ, sè orèng alim kanto, "Idzan ahilni," manabi cara kanto papantes dhân kaulâ. Torè, akhirnya para rabu sadhâjâ sè pertama tugasnya napa? Abersè'è WC. Nèka alim para rabu sadhâjâ, kèyaè rajâ. Cara dhân kaulâ, èpakon napa ngoras WC. Dhek-dhegghân ka'dinto para rabu sadhâjâ. Tapi karena dasar yang bersangkutan mau para rabu sadhâjâ, èlakonè. Èlakonè ngoras WC. Ghi' tantona WC-na ghuruna. Bânnè WC-na dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para rabu sadhâjâ. Pon. Sataon, 2 taon, terus bergerak para rabu sadhâjâ. Mulai ka'dinto nafsunya mulai tertata sudah. Molaè ampon onèng jhâ' bâ'na kanto kabulâna Allah sesungguhnya, terros saja. Sampè' sèttong saat, kira-kira ba'da 10 sinin, sekitar 10 tahun berikutnya, beliau ka'dinto sèttong saat tugasnya menghidupkan lampu cara ka'dinto. Ghi lampuna bânnè lampu cara ka'dinto. Lampu talpè'. Kanto sèttong kanengngan kabir, wase'. Samponna cara ka'dinto, para rabu, sèttong saat tellat sè nyama morèd ka'dinto. Akhirnya sè ghuru kanto ghighir, "Walad! Kemma lampuna rè mè' matè?" Mella' karo langsung duding, pas tabukka'. Nyolok, lah, bâ'na dâpa'. Ka'dinto jhâ' artè'è, orèng tasawuf kanto kodhu saktè. Dhâggi' orèng tarekat mon ta' bisa ngabbher, ambuwâ noro' tarekat. Rèpot ka'dinto rabu saja. Panjhennengngan bân dhân kaulâ kanto ngèrèng tarekat, maos tasawuf, maos kètab-kètab Imam Ghazali, bânnè entara maèlang, warro. Bhunten, kalèro, ta' ènggi? Kalèro. Kadhâng bâdâ orèng para rabu saja maca nèka terro ngabbherra. Maca Ayat Kursi terro maèlanga. Akhèrra bâ'na ta' èlang, pèkkèranna sè èlang, para rabu saja. Bâjâ ta' bâjâ kanto ajhâlân, para rabu saja. Dhunnya kènè', yâ. Ta' kènè' abârâmma, jhâ' ta' nangalè dhunnya rèya. Samponna begitu, para rabu saja, tiba-tiba dâteng Abu Madin Al-Maghrabi radhiyallahu ta'ala anhu. Kira-kira riwayat cara itu. Jhughân sami, permintaannya ingin menjadi ahli tasawuf. Maka kemudian dididik Abu Madin Al-Maghrabi dan butuh waktu 3 hari. Akhirnya sè na'-kana' kanto atanya, "Bah, boh, mè' bhidhâ. Kassa' 10 taon, kanto bisa èdhâgdhâg 3 arè." Kira-kira jhâ' kanto tèngghi orèng jhâ'? Èdhâgdhâg 3 arè. Panjhennengngan onèng flash disk, para rabu saja? Onèng flash disk. Ghi, napa flash disk kanto? Kassa' sè nè'-kènè' kassa', Bib. Sè ècocco'aghi ka komputer, ècocco'aghi ka laptop, ècocco'aghi ka HP. Manabi bâdâ, ènggi. Sè penting laptop otabâ komputer, para rabu. Ènggi. Menyimpan data nèka. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, è bâkto Isra wal Mi'raj, para rabu saja, ètanya'aghi sareng sabâgiyân sahabat, "Hal ra'aita rabbak?" Ponapa ajunan kanto ngoladhi dâ' ka Pangèran ajunan? "Nuwwira ilayya arahu." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jawaban Rasulullah, "Nuwwira ilayya," dicahayakan kepadaku, "arahu," aku melihatnya. Dhâddhi cahaya ketemu cahaya, para rabu saja. Sèngghâna manabi level di bawahnya melihatnya, ta' mungkin. Termasuk Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, di dalam kitab Ma'alimut Tanzil, Al-Baghawi kanto mator, "Man takallama," atau "au man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba, faqad kadzdzaba." Au kama qala radhiyallahu ta'ala anha. Mon bâdâ orèng ngoca' Rasulullah kanto ngabâs ngoladhi Pangèran, lècèk. Mè' bisa perbedaan pendapat ka'dinto? Engko' bâdâ perbedaan pendapat, parja. Sè sèttong kanto sagiga, sèttonganna kanto hard disk ampon amonyè tera. Dhâddhi, informasi yang Allah berikan kepada dia, perjalanan yang begitu cepatnya dilalui ka'dinto bisa karena memang kapasitasnya memungkinkan. Mangkana orèng hadir ka pangajiân kanto sèttong ka sèttong ta' sami, para rabu saja. Kanto bâdâ sèttong cerita nyata. Habib Umar Hadramut ka'dinto, para rabu saja, di awal-awal pangajiânna, ka'dinto sami pangajiânna, para rabu saja. Manabi èlmo nahu, ghi nahu. Sè hadir kanto cem-macem. Bâdâ na'-kana' sè ghi' buru ajhâr nahu. Bâdâ ampon kèyaè sè andi' pondhuk dâri Jhâbâ ajhâr nahu. Padahal kanto ampon kèyaè, para rabu saja. Sèttong saat Habib Umar menjelaskan fi'il amr. Kata perintah atau kalimat perintah, kata kerja perintah. Maka para rabu saja penjelasannya sami. Hanya ketika kemudian memberi contoh kata kerja fi'il amr ka'dinto, disebut beberapa kata kerja yang kemudian membuat kiai-kiai yang sudah faham ilmu nahu itu mular, para rabu saja. È bâkto beliau kanto mator, "Irga'," naè' abâ'na, mular, para rabu saja. Ka'dinto abâli ka kapasitas. Sè sèttong ka'dinto ampon pendekatannya para rabu tasawuf, manabi sè dhep-mandhep kanto pendekatannya para rabu saja ilmu nahwu ansih, ilmu nahwu saja. Lah sè padâ pa mungkin sami ka'dinto. Tapè manabi ajunan kapasitasnya ampon bâdâ sè tèngghi para rabu saja, maka dhâbu sè sami ka'dinto penerimanya akan tidak sama. Mèlana lem ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpakon sareng para ulama kaangghuy terros ka bârâ' ka tèmor noltol orèng-orèng sè alèm, tidak lain dan tidak bukan ajhâr marajâ kapasitas para rabu jâ. Mon sè padâ pa' sami, kèng daya tampungnya kanto ta' sami para rabu sadhâjâ. Maka abâli dâ' ka wa yu'ahhiluna, dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto parlo bertanya kepada diri dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Adakah Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala di setiap telah memberikan ilmunya kepada kita berkenan menaikkan level kita dari yu'allimuna ka wa yu'ahhiluna? Ghi' para rabu sadhâjâ, betapa banyak ilmu sè dân kaulâ ampon ngaonèngè. Kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nya'-bânnya'na para sahabat Rasulullah sè ka'dinto dâri naghârâ-naghârâ sè jhâu, dâri Syam, dâri Madinah, dâri Yaman, dan lain sebagainya. Kanto manabi nyabis ka Rasulullah, ka'dinto para rabu sadhâjâ, satu hadis, pulang mereka. Dan tidak pernah ketemu lagi. Ponapa polè dhika-dhiyâ Uwais Al-Qarani? Beliau tidak pernah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa kemudian yang bersangkutan ka'dinto mampu, nèka para rabu, mampu menerjemahkan, mampu mengamalkan total? Sementara dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ betapa banyak ilmu ka'dinto. Sakejjhâ'-kejjhâ' hadis. Kèyaè tonganna hadis. Ta' mau kala sè tonganna syarah hadis. Tafsir, Fathul Bari. Kabbhina sebbhut para rabu sadhâjâ. Terkadang ka'dinto saporana. Ka'dinto bânnè kèng karna onèng dân kaulâ para rabu sadhâjâ. Kèng karna kadhâng ta' nemmo bahan. Acarèta apa polè rèya? Sementara para rabu sadhâjâ, kita punya tanggung jawab moral kaangghuy madhâpa' ka ajunan sadhâjâ, kalabân pangarep moghâ-moghâ satu saja yang dilakukan, ka'dinto paghi' aghung è ajunanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala. Para rabu sè molja, maka dâlem hal ka'dinto kaangghuy menjadikan kita ahli di bidangnya, ka'dinto husnul adab. Husnudzan dâ' ka ghuru ka'dinto para rabu sadhâjâ menjadi taruhan utama. Jhâ' sampè' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kanto su'ul adab dâ' ka ghuru, terutama kanto dâ' ka santrè. Terutama kanto dâ' ka santrè, èso'ona para rabu sadhâjâ, manabi ajunan kanto akarep èlmona kanto abadi, ka'dinto para rabu sadhâjâ nafe', ka'dinto berbuah ilmu yang sesungguhnya, bân kabhâcca'anna kanto lintas zaman, amarghâ èlmona panjhennengngan kanto èkapèrèng sèttong orèng, orèng kanto madhâpa' dâ' ka sè laèn, sè laèn madhâpa' dâ' ka sè laèn, terros ka'dinto, ila yaumil qiyamah, sanaosa ajunan bân dân kaulâ ampon bâdâ neng è dâlem kobhur, ka'dinto satu di antaranya husnul adab dâ' ka ghuru. Maka dâlem hal ka'dinto para rabu sadhâjâ abâli dâ' ka wa yu'ahhiluna, manabi ka'dinto sudah difahami, baru kemudian Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala ka'dinto memberikan level berikutnya, yabutsuna fih. Dari kita, saporana para rabu sadhâjâ, dân kaulâ kadhâng mangkèn-mangkèn ka'dinto bhuru onèng, aponapa rèng lambâ' nèka, ca'na ta' sakola. Tapè saporana para rabu, dhâbuna kanto tokcèr. Ide-idenya cerdas. Pondhuk-pondhuk cara kanto ide lama nèka, para rabu. Ribat cara kanto ide lama nèka ampon. Bân ka'dinto aropa'aghi mahakarya para ulama yang kemudian para rabu ditiru sareng orèng-orèng sè luar, muncul istilah asrama. Ka'dinto bermula dari cara-cara ka'dinto para rabu sadhâjâ. Bagaimana mereka bisa seperti itu? Satu di antaranya, Allahu yabutsuna fihim, Allah yabutsuhum fihi. Jadi Allah è bâkto para rabu yang bersangkutan kanto ampon onèng sèttong èlmo, èahliyaghi, èpantessaghi, bân ka'dinto dalam bentuk pengamalan, pas muncul ide-ide cerdas dari yang bersangkutan. Mèlana para rabu sadhâjâ, ahlu la ilaha illallah, ka'dinto adalah ahlul khair. Orèng sè ahli la ilaha illallah dengan makna yang sesungguhnya bisa dipastikan dia adalah orang yang baik di dunia, baik juga di akhirat. Tidak hanya baik, dia pelopor kebaikan. Pelopor kebaikan di dunia, pelopor kebaikan di akhirat. Apa nama sebab? Allah kemudian memunculkan dari yang bersangkutan ide-ide cerdas, para rabu sadhâjâ. Abâli hal ka'dinto, maka bagaimana cara dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kanto tahapan dari yu'allimuna, wa yu'ahhiluna, wa yabutsuna fi kanto katèbhân ka dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, ka'dinto yang kemudian menjadi taruhan suksesnya pangajiân demi pangajiân ka'dinto. Salanjhângnga pangajiân ka'dinto tidak sampai pada titik ini, langsung atau tidak langsung, ka'dinto perlu evaluasi. Ponapa yang dievaluasi kanto carana, ponapa yang dievaluasi ka'dinto target-target pencapaiannya, Ponapa yang dievaluasi kanto? Tingkat partisipasi, kehadiran, tingkat partisipasi mustami'in, mustami'atnya, otabâ yang dievaluasi kanto sè abu-dhâbu. Dan kaulâ kadhâng apa ngrasa para rabu saja, manabi samangkèn ta' nyambung ollè dhâddhi dhân kaulâ sè partama ta' nyambung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ haqqul yakin para rabu jâ, bân-sabbhân abu-dhâbu pas ka'dinto ta' bisa nyambung ka ajunan, kanto dhân kaulâ yakin karna dhân kaulâ ta' nyambung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ è bâkto parjhâlânan dâri kanto-kanto, dhân kaulâ kanto ta' nyambung dâ' ka Allah. Tapè manabi dâri parjhâlânan kanto nyambung dâ' ka Allah, Allah sè manyambung ajunan ka dhân kaulâ. Maka dâlem ka'dinto dhân kaulâ sabellunna mengakhiri parpangghiyân ka'dinto, dhân kaulâ nyo'ona maaf sè talèbât rajâna. Manabi parpangghiyân ka'dinto dhân kaulâ tidak bisa para rabu saja nyekkènè dhân kaulâ pribadi sareng ajunan saja, kèng ka'dinna kanto pon kabâdâ'ânna dhâ' dhân kaulâ. Para rabu sè molja, berikutnya, kaitanèpon ponapa sareng dhâbuna Allah sè dhân kaulâ kanto mator ghellâ' di awal muqaddimah, "Bal hum fi labsin min khalqin jadid." Ka'dinto para rabu saja, manabi bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sè aghi'-ghighi' kanto, molaè yu'allimuna wa yu'ahhiluna wa yabutsuna fih, maka bhâdhân kaulâ kanto para èparèngè onèng sareng para ulama, bân-sabbhân bhâdhân kaulâ ka'dinto atèngka. Kong-langkong atèngkana kalabân èlmo. Nèka mèlo nèng arghâna èlmo, para rabu. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan saja, bân-sabbhân berbuat ka'dinto akan keluar dari dalam diri kita kanto khalqun jadid. Akan keluar para rabu di dalam diri dhân kaulâ sareng ajunan makhluk Allah sè anyar. Sèttong conto. Sayyid Abdullah Al-Haddad radhiyallahu ta'ala an, è dâlem kitab An-Nasaih Ad-Diniyah, mondhut sèttong hadis. È ka'dimma ka'dinto kaitanèpon sareng salat. Bân-sabbhân dhân kaulâ asalat asambhâjâng kalabân jelas syarat rukunèpon, onèng èlmona, betul, fi awwali waqtiha, jama'atan ponapa polè, ma'al hudhur ma'allah, maka bân-sabbhân dhân kaulâ, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," rak'atan kana, rak'ataini kana, thalatha rak'atin kana, am arba'a rak'atin kana, otabâ raka'at kana, saè saraka'at, assalamualaikum kalabân witir, otabâ du raka'at, otabâ tello raka'at, otabâ empa' raka'at, napa polè kanto dikerjakan terus berkelanjutan, napa polè sakejjhâ' ghi' kanto maso'a Ramadan, maka para rabu saja bân-sabbhân ka'dinto kalowar, assalamualaikum, kalowar makhluk potè, ta' kocapa malaèkat, ta' kocapa jin, sè pentèng khalqun jadid. Maka makhluk potè ka'dinto pas atolè ka dhân kaulâ, kalangkong, ya. Karna bâ'na ghenna', sambhâjângnga bhâghus, ruku'na bhâghus, mè' bhâghus, bâdâ èlmona soalla. Ghân aruku' kanto bâdâ èlmona. Ghân asambhâjâng kanto maos Fatihah kanto bâdâ èlmona. Dhân kaulâ bâdâna ka Gili, para rabu. Ètegghur sèttong kèyaè. Èngghi, para rabu. Bân ka'dinto kabiyasaan kita yang kurang nyaman. Biyasana orèng kanto manabi maos Al-Fatihah, "Waladdallin, amin." Ka'dinto ponapa polè manabi tarawih. Langsung, "Bismillahirrahmanirrahim." Èngghi. Nèka èlmona Kè Zainur. Sè lebbi ngaghâli ka'dinto. Dhân kaulâ coma kalerressan ètegghur orèng. Padahal èssèna kètab kanto bâdâ neng è dâlem kètab Mirqatu Su'udut Tasdiq, syarahèpon Sulamut Taufiq. Asy-Syaikh Al-Imam Umar Nawawi Al-Bantani ka'dinto para rabu saja mator. Ka'dinto saamponna "Waladdallin, amin" kanto bâdâ jeda. Saktah tawilah. Istilana para rabu saja. Bân manabi menurut Sayyidina Imam Abdullah Haddad, è dâlem pan-saponapan kètab kanto, saat itu si imam seharusnya menunggu bacaan Fatihahnya makmum kanto adu'a. Du'ana di antarana para rabu saja èdhâbuwâghi mondhut sèttong ayat dalam Al-Qur'an, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Ka'dinto para rabu jâ bermanfaat dua. Sè pertama kanto memberi kesempatan dâ' ka makmum untuk maos Fatihah, karena buat mereka juga wajib hukumnya. Sanaosa bâdâ pamangghi para rabu saja, tor kadhâng makmum kanto kèngèng, tapè dâlem kabâdâ'ân-kabâdâ'ân tertentu, ka'dinto nyokobhâghi dâ' ka bâca'anna imam. Kanto pamangghi-pamangghi sè ta' patè sekken para rabu jâ. Tapè manabi pamangghi sè sekken, kanto makmum jhughân maos Al-Fatihah. Sambil menunggu mereka membaca Al-Fatihah, ka'dinto ada baiknya, bahkan Al-Habib Abdullah kanto nyonnataghi hokomma maos ka'dinto. "Rabbi auzi'ni" ila akhirih. Ka'dinto èlmo. Bân ka'dinto didapat di buku-buku fikih. Dhâddhi ghân urusanna sambhâjâng yang sebentar lagi dari salat kita akan muncul khalqun jadid, ka'dinto tidak bisa didapat khalqun jadid yang putih cemerlang kecuali kalabân èlmo. Maka èlmo kanto menjadi taruhan. Dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bân-sabbhân bâkto kanto èpakon pangajiân, nyoprèya bân-sabbhân dan kaulâ bertindak kanto atas dasar èlmo, maka tindakan yang kita lakukan kanto, bal hum fi labsin min khalqin jadid, senantiasa gerakan hidup dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto berkaitan kalabân khalqun jadid, makhluk-makhluk baru sè ka'dinto kalowar dari bhâdhânna, dari roh dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka manabi dhân kaulâ kanto bertindak atas dasar èlmo, yang keluar dari kita ka'dinto bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Ta' coma bhâghus, tapè ka'dinto adu'aaghi. Mandhâr bhâjhrâ odi'na ampèyan, gara-gara ampèyan sambhâjângnga bhâghus, kaulâ bân Ghustè Allah èpabhâghus cara ka'dinto. Ka'dinto bân-sabbhân salam. Bayangkan, kalau dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto, berapa kali kita salat dalam satu hari semalam? Dan berapa kali kemudian dalam tubuh kita keluar makhluk-makhluk yang bagus? Adu'aaghi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Kèng sabhâligghâ. Manabi para rabu sadhâjâ sè kalowar kanto celleng, sambhâjângnga bân-sarombân, srut-srut ghentong, rut-surut, sakejjhâ' ghi' nèka tarawih, ta' onèng kanto. Mon è parènduwân biyasana bâk lèlèrè para rabu sadhâjâ, ta' ènggi. È kampong Arab, pet-ceppet, ta' onèng kanto, ta' ènggi. Kaulâ sè onèng biyasana manabi kanto lèlèrè para rabu sadhâjâ. Tarawihna 12 salam, ta' ènggi, insyaallah. Manabi 20 salam para rabu sadhâjâ, otabâ 10 salam, tambâi polè, ta' ènggi. Dhâggi' tambâi kalabân tahajjud, tahajjud bân samacemma. Ka'dinto biyasana para rabu, sret, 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 sret. Nah, dhâsar kabiyasa'anna, bhunten, ta' kèngèng cara kanto. Sakalè lagi, ta' kèngèng sè èmaksod, manabi dhân kaulâ toro' naè'a. Ghi manabi sakadhâr pokona sambhâjâng, ya torè. Jhâ' tarawih kanto sonnat, para rabu, ta' tarawih ta' ponapa, kèng èman. Èman. Mangkana para rabu jhâ' manabi kanto dhân kaulâ kanto sambhâjângnga bân-sarombân, atas dhâsar ta' onèng dâ' ka èlmona, maka para rabu jhâ' dus-todus. Manabi ta' onèng èlmo kanto. Dhân kaulâ serrèng atanya ka Kè Zainur nèka. Èkala' manjheng bân Kè Zainur ajâ kaulâ. Tanya'aghi ka Kè Zainur kaulâ. Kaulâ ta' todus napa? Ta' onèng atanya. Nyarèya kètab dhibi' abit ghâllu. Èkemma kanto, èngghi pon kalangkong. Titik. Titik para rabu jhâ' ka Kè Hafidi. Èkala' manjheng kadhâng. Èngghi. Pon cè' nyamanna. Mè' bisa, Bib. Èkaèl ghânèka para rabu jhâ'. Fathul Mu'in èkaèl pon. Fathul Qarib èkaèl. Ghu'-ghângghu'. Mella' mata nangalè Fathul Qarib. Kelassa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mella' mata ta' onèng ponapa sè adhebbhi para rabu sadhâjâ. Manabi para kèyaè kanto mella' mata, ghu-lagghu, faqala Syekhul Musannif rahimahullah. Kanto biyasa. Itu hal yang harus kita sadari, ta' padâ para rabu sadhâjâ. Saporana, dhân kaulâ tidak bicara kelas-kelas, la. Hasya wa kalla. Tapi memang fakta di lapangan, manossa ka'dinto para rabu sadhâjâ, ala qadri juhdihim, ghân ka'dimma kaseriusanèpon, ghân ka'issa' kellassa. Manabi dâri compo' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ serius mèreng pangajiân ka'dinto, palèmanna bhidhâ sareng orèng sè rabu kan ka'dinto sakadhâr mèreng. Jhâ' bâli ka sè ghellâ' para rabu sadhâjâ, maka bân-sabbhân bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto asambhâjâng bân-sarombân, maka ka'dinto kalowar makhluk celleng, ca'-ngoca'è polè, "Dhayya'akallah kama dhayya'tani." Korang ajhâr sampèyan nèka. Korang ajhâr sampèyan. Gara-gara sampèyan sambhâjâng bân-sarombân, Allah nèka ampon cara ka'dinto ka dhân kaulâ. Allah ampon abâdhi makhluk celleng gara-gara kaulâ. Bân makhluk ka makhluk ka'dinto paghi' para rabu sadhâjâ tidak lepas dâri dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Paghi' è ajunanèpon Allah, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu jadi è bâkto èadili tidak bisa sendirian. Akan banyak makhluk-makhluk lain yang mendampingi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bân apangako nyambhung ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sè celleng ghellâ' apangrasa nyambhung. Sè potè apangrasa nyambhung. Bân ka'dinto dhâggi' para rabu sadhâjâ, sèttong ka sèttongnga ding-todingan. Mèlana Ca'èpon Habib Salim bin Abdullah Syati radhiyallahu ta'ala an, pengertian al-akhillau yauma idzin ba'dhuhum li ba'dhin adu, ka'dinto bânnè tatangghâ ka tatangghâ bisaos. Bânnè dân kaulâ, tapè anggota tubuh kita, manabi sèttong tèngka, ghulina bhâdhân sareng atè kanto ta' nyambhung, kanto bermasalah. Sèngghâna Abul Hasan Asy-Syadzili sakalèyan agghi' kanto mator para rabu sadhâjâ, è dâlem sèttong kètab, bân kètab kanto dinukil sareng Habib Hasan Al-Attas, beliau mator, "Dzikir yang bagus ka'dinto manabi lèsan kanto nyambhung kalabân atè, bân nyambhung kalabân anggota tubuh." Panjhennengngan jangan pernah membayangkan atè otabâ tanang kanto ta' adzikir, para rabu. Panjhennengngan jangan membayangkan yang nyamana soko kanto ta' adzikir. "Haula yadzkuruna ala lisani halihim." Mereka ka'dinto adzikir berdasarkan lèsan masing-masing. Mungkin panjhennengngan atanya, "Lèsan nèka, Bib, bânnè nèka?" Kaulâ samangkèn sakadhâr membandingkan. Panjhennengngan manabi apangghi bân orèng buwi'. Onèng orèng buwi', para rabu sadhâjâ? Orèng buwi'. Napa orèng buwi' nèka? Sè ta' bisa bu-dhâbu. Sè ta' bisa acaca. Panjhennengngan oladhi kassa' manabi acaca. Oh. Ternyata para rabu sadhâjâ, lèsanna bânnè nèka-nèka. Oh, akhèrra dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, karna pon acaca bân orèng buwi' padâ, lèsanna ngallè dâri kanto ka tanang. Dhâddhi urusan menyampaikan pesan ta' kodhu kalabân lèsan. Urusan menyampaikan pesan ta' kodhu kalabân lèsan. Kadhâng mata kanto bisa menyampaikan pesan. Dân kaulâ bâri'ânna para rabu sadhâjâ kantos samangkèn bâdâ tatangghâ sèdhâ. Kaulâ èpakon mimpin tahlil. Malem è kottha. È kottha nèka na'-kana' ta' patè ngartè dâ' ka la ilaha illallah. Kadhâng aghâjâ' para rabu. Akhèrra dân kaulâ mencoba kaangghuy para nyambhung, nyabâs kaulâ. Dengan melihat mereka sadar, jhâ' sangghuna èpakon ta' ngèrambi. Ternyata mata ka'dinto bisa berfungsi sebagai pembawa pesan. Maka orèng ka'dinto manabi ta' asambhâjâng, apangghi bân orèng sè asambhâjâng, ahli sambhâjâng, apangghi bân tarikus shalah. Nèka ca'èpon dhâng sèttong kètab, ètanya'aghi para rabu sadhâjâ. Ka'dinto sè asambhâjâng kanto bhâdhânna. Kèng ka'dinto ta' mèreng dân kaulâ salajan sajân. Puh, mon laju mèreng para rabu sadhâjâ, panjhennengngan ta' kèra jâgâ dâri pasambhâjânganna. Ka'dinto mator sè ahli sambhâjâng kanto, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam nakum minal musallin." Manabi ayat kanto dibacakan secara zahir, ka'dinto pertanyaannya, bagaimana mungkin orèng sowarghâ berbicara dengan orang neraka, sementara jarak mereka berjauhan? Èjâwâb sareng ulama, ka'dinto bânnè dhâbu nèng è sowarghâ, dhâbu samangkèn. Maksodèpon è bâkto orèng sè ahli sambhâjâng bertemu dengan tarikus shalah, ahli sambhâjâng kanto mator bhâdhânna, "Ma salakakum fi saqar?" Arapa bâ'na mè' entara ka naraka Saqar? Bâ iyâ engko' ta' sambhâjâng rèya. Qalu lam nakum minal musallin. Di bhâdhân ka bhâdhân kanto ampon abu-dhâbu, karo. Ghi contona para rabu jâ sè ngartè bab ka'dinto, mereka-mereka ahlal basair, mereka-mereka ahlal bawatin, mereka-mereka ahlullah, mereka-mereka rijalallah, mereka-mereka orèng sè ampon èlmona maso' para rabu jâ dâri yu'allimuna wa yu'ahhiluna wa yabutsuna fi, orèng-orèng cara ka'dinto sè bisa para menterjemahkan bahasa Al-Qur'an kantos dâpa' dâ' ka bab sè palèng dâlem kanto. Maka abâli dâ' ka dhâbuna Allah, "Bal hum fi labsin min khalqin jadid." È bâkto sakejjhâ' aghi', bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto maso'a ka Ramadan. Sakejjhâ' aghi' dhân kaulâ kanto maso'a dâ' ka tellasan, ngèrèng. Maknai pakaian baju kita kalabân pakaian baju yang sesungguhnya. Maknai baju kita, pakaian kita, kalabân dhâbuna Allah, "Wa libasut taqwa dzalika khair." Dhâddhi, pakaian-pakaian ketakwaan ka'dinto ampon pantes ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mangkana para rabu sadhâjâ, ulama adhâbu para rabu sadhâjâ, iman kanto dâ' ruh. Islam kanto dâ' bhâdhân, ihsan, tasawuf kanto dâ' kalambhi. Mon orèng ka'dinto para rabu sadhâjâ, saporana, bâdâ kalambhina, bâdâ bhâdhânna matè, kanto din-dâdin para rabu sadhâjâ. Ta' lebur, korang saè. Dhâddhi antara roh, bhâdhân bân kalambhi kanto kodhu patot. Manabi samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, minna wa minkum, ka'dinto bâdâ sakalambhi potè. Moghâ-moghâ ka'dinto potèya bhâdhân dhân kaulâ sadhâjâ. Moghâ-moghâ atè dhân kaulâ jhughân potèya para rabu sadhâjâ. Karna manabi sèttong ka sèttongnga ka'dinto, naudzubillah, ta' rampa'. Sekali lagi, ini yang dikhawatirkan oleh Ali Al-Habsyi, "Wajma' minasy syamli ma tafarraq." Ka'dinto menjadi keprihatinan kita dhân kaulâ sareng sadhâjâ. Kaulâ membayangkan para rabu sadhâjâ, sèttong saat bâdâ tatangghâ kantos stroke. Onèng stroke panjhennengngan? Stroke nèka sè aghedder kassa'. Saraf itu mengalami gangguan, imma pembuluh darah pecah atau pembuluh darah bengkak. Kaulâ andi' kanca para rabu sadhâjâ bân tatangghâ. Sè kanca ka'dinto mator ka dhân kaulâ, "Saya è bâkto stroke, kadhâng jâna antara pèkkèran bân bhâdhânna ta' rampa'." Ompamana samangkèn kanto bâdâ siwak para rabu sadhâjâ, kanto bâdâ aèng. Sè tanang ka'dinto èparènta bân pèkkèran kala' siwak rèya. Kadhâng cara ka'dinto rè pas neggu' aèng. Enten bânnè ngènoma kaulâ. Dhâggi' ka saghung ngènoma bhunten. Dhâggi' nganèka rajâ èpakon ngala' nèka, ternyata ngala' kanto. Aponapa sabâb? Ta' nyambung. Aponapa sabâb? Tidak ada koneksi. Aponapa sabâb para rabu sadhâjâ? Sèttong ka sèttong kanto bâdâ gangguan. Maka manabi dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bân-sabbhân adzikir. La ilaha illallah. Ghi' para rabu sadhâjâ. Kita tidak ingin hanya lisan saja yang membaca la ilaha illallah. Kita ingin atè ka'dinto abhendherraghi dâ' ka essèna la ilaha illallah. Kita ingin ujung rambut sampai ujung kaki ka'dinto para rabu sadhâjâ tèngkana, tèngka yang berdasarkan pangajiân la ilaha illallah. Betapa banyak orang saamponna maos la ilaha illallah tokar. Betapa banyak orèng saamponna maos la ilaha illallah. Ponapa polè manabi pas èpakompol è lapangan, pas bânnya' pandhirâna sè anyama istighosah kassa'. Èngghi, pas marè, marè, marè kassa' atokar. Kan ta' nyambung berarti antara lèsan, atè, salbhântengan. Anèka sè èkoca', "Wajma' minasy syamli ma tafarraq." Ya Allah, pakompol. Jadi bahagian-bahagian bhâdhân ka'dinto, bagian-bagian diri kita yang bercerai-berai, pakompol, Ghustè, ngeddhebbhâ ka ajunan. Maka dari awal dhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah sareng ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ dari ujung rambut sana, ujung sana sampai ujung kanto, kassa' kanto para èpakompola sareng Allah. Èpakompola sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tidak ada satu pun dari kata-kata kita yang keluar kecuali kanto ampon ètalè kalabân èlmona Allah. Èsambhungngaghi dâ' ka para rabu sadhâjâ, warisan kenabian beliau sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto èlmona Allah. Disambhungngaghi para rabu sadhâjâ dâ' ka penerus-penerus perjuangan Rasulullah, aulia Allah, sè sakalè lagi jhughân ètalè kalabân èlmona Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. Akhiran para rabu sadhâjâ, sè dhân kaulâ bisa matorraghi ka ajunan, sekecil apapun parpangghiyân ka'dinto tantona bâgi èsaksè'è sareng Allah. Tantona sèttong ka sèttongnga para rabu sadhâjâ, ka'dinto carètana maktub indallah. Tantona sèttong ka sèttongnga para rabu sadhâjâ, bâgi kanto saling menguatkan. Ajjhâ' sampè' è ajunanèpon Allah, sèttong ka sèttongnga kanto saling menjatuhkan. Karna manabi cara ka'dinto para rabu sadhâjâ, pasti bâdâ bhârâng sè ta' teppa' di antara dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. In uridu illal islah mastata'tu. Ka'dinto pon kamampowanna dhân kaulâ. Dâri compo' molaè bâri' èrabui panitia aghi'-ghighi' matoran apa dhân kaulâ. Dhân kaulâ coma apèkkèr, moghâ-moghâ toju'na dhân kaulâ samangkèn ngollè bânnya' kaberkadhân dâri Allah. Bân dhân kaulâ pribadi para rabu sadhâjâ, manabi èdhâbuwâghi sala sèttong habib, sala sèttong min auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dhân kaulâ para rabu jhâ' ongghuna bingong para rabu sadhâjâ. Ongghuna ka'dinto saporana dengan segala rasa hormat kanto sarebbhek para rabu sadhâjâ. Karna manabi dhân kaulâ kanto ngoladhi abâ' dhibi' para rabu sadhâjâ, èghândhingngaghi kalabân pan-saponapan kètab yang berbicara tentang fadailu ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ apangrasa masih banyak ka'dinto tatengnger-tatengnger, masih banyak syama'ilun Nabi, masih banyak para rabu sadhâjâ wirasatun Nabi sè ta' katèbâ'ân ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Kangkong-langkong ka dhân kaulâ pribadi, maka manabi bâdâ kacangkolangan dhâbu, maka manabi bâdâ kacangkolangan tèngka, maka manabi bâdâ bhârâng sè ta' sondhuk ka bhângghâlân ajunan, maka manabi penampilan dhân kaulâ ta' mampu membuat panjhennengngan kanto 100% ngaddhep dâ' ka Allah, kèng karna ka'dinto taksirina kabâdâ'ânna dhân kaulâ. Manabi saat samangkèn bhâdhân kaulâ ka'dinto para rabu jhâ' tidak mampu membuat dhân kaulâ pribadi kaangghuy parojân nambâi pangatowan abâ' dâ' ka Allah. kong-langkong ajunan sadhâjâ, dari ujung sana sampai ujung sana, ujung sana sampai ujung sana. Demi Allah, kèng ka'dinto karana kabâdâ'ân dhâddhi dhâlem. Tapè dhân kaulâ tep akarep para rabu sanja. Dhika-dhika ghellâ' dhâbuna Kè Syuja'. Bâkto dhân kaulâ kanto abu-dhâbu sareng Kè Syuja', "Aponapa ampèyan mè' maca kètab-kètab habaib?" Kè Syuja' kanto maos kètab Syamsud Dhahirah. Dhân kaulâ coma mèreng Syamsud Dhahirah ka'dinto rèya. Masyra'ur Rawi dhân kaulâ coma mèreng. Coma kaulâ coma onèng cètana nèka, cètana nèka. Beliau tanya'aghi, "Mè' maca nèka panjhennengngan Kè Syuja'? Mè' maos ka'dinto Kè Syuja'?" Beliau ka'dinto mator para rabu sanja, "Aqra'uhu li ahsyura ma'ahum." Dhân kaulâ bib maca nèka bib moghâ-moghâ kalabân dhâsar sidqul mahabbah, kalabân dhâsar lebur dâ' ka habaib, kalabân dhâsar lebur dâ' ka ulama, moghâ-moghâ èpakompola sareng mereka. Itu pun para rabu sanja, du'a ka'dinto tidak sebatas ajunan, dhân kaulâ jhughân berharap manabi è sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ terro ngajhâghâ ka ajunan sadhâjâ sabellunna mengakhiri ka'dinto, dhân kaulâ terro matabâr ka ajunan kaangghuy maos la ilaha illallah, dhân kaulâ ngajhâghâ ajunan kaangghuy èsambhungngaghi dâ' ka ghuru dhân kaulâ, dhân kaulâ ngajhâghâ ajunan kaangghuy bersama-sama para rabu sanja menjadi pengikut ghuru-ghuru dhân kaulâ, karena tidak lebih dan tidak bukan, dhân kaulâ ingin membanggakan mereka, dhân kaulâ kemudian ingin dikatakan tilmid, murid mereka yang kemudian ngajhâk sèttong ka sèttongnga, kalabân pangarep para rabu sanja, manabi bânnya' pengikut ka pengikut ka'dinto, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam bhâkal bhunga kalabân bânnya'-bânnya' ommaddhâ ka'dinto. Ngèrèng, dhân kaulâ nyo'ona kasadhâjâna ajunan kaangghuy memejamkan mata secukupnya, kaangghuy para rabu sanja ka'dinto ngaddhep dâ' ka Allah, kaangghuy aghi'-ghighi' ma'na la ilaha illallah, kaangghuy para rabu sanja mentadabburi la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, sobung sè andi' pangaterro kecuali pangaterrona Allah, sè bâdâ coma Allah, sobung sè bisa èpènta'è coma Allah, sobung sè bisa èkakarep coma Allah, sadhâjâna kabhâcca'an ka'dinto dâri Allah, bân sadhâjâna tèngkana dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto dâlem pantauanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. Ngèrèng para rabu sanja, dhân kaulâ akan membacanya tiga kali, bân dhân kaulâ nyo'ona ajunan para rabu sanja, ka'dinto karana dhân kaulâ pangrasa. Moghâ-moghâ pertalian ka'dinto tidak hanya pertalian jasadiyah, tapi pertalian ruhiyah. Moghâ-moghâ pertalian ka'dinto tidak hanya pertalian jasmani, tapi pertalian spirit, semangat kaangghuy sami-sami nondhu' abâ', apangrasa abâ' mènangka kabulâna Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. È ka'dimma nilai-nilai kebersamaan ka'dinto aropa'aghi pangajhârân Al-Qur'an. È ka'dimma pangajhârân Al-Qur'an ka'dinto tercermin satu di antaranya dalam surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Digunakannya dhamir jamak, tidak lain dan tidak bukan menunjukkan betapa è bâkto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto apanyo'on dâ' ka Allah, maka Allah yang Maha Agung akan merasa diagungkan sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. È bâkto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ merasa lemah, dan perasaan lemah ka'dinto akan tampak kelemahan kita è bâkto semuanya ka'dinto satu dengan yang lain bergandengan tangan, nyambung para rabu sanja atè ka atè ka'dinto, apangrasa apes, apangrasa tidak punya apa-apa kecuali karena ajunanèpon Allah Subhanahu tabaraka wa Ta'ala. La ilaha illallah. Ngèrèng. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. المعروف Yufu bil ihsan. La ilaha illallah. Kulla yaumin huwa fi syan. La ilaha illallah. Al-amanul aman. Min zawalil iman. Wa min fitnatis syaitan. Ya qadimal ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim. Ya Hannanu ya Mannan. Ya Rahimu ya Rahman. Ya Ghafuru ya Ghaffar. Ighfir lana warhamna. Wa anta arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Al-Fatihah, hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa sa'iril anbiya wal mursalin, ibadillah was-salihin, abina Adam wa ummina Hawa, ma tanasala bainahuma minal mu'minin. Thumma arja'u sahabatil qarabah wa tabi'in tabi'it tabi'in man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma ila sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa ala arwah sayyidina Hasan wal Husain wa Fatimah Zahra Khadijah wa Aisyah ummahatil mu'minin. Thumma ila sayyidina al-muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa usuli wa furu'i. Thumma ila Rasul Aqil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa usuli wa furu'i. Thumma al-muqaddam tsani Sayyidina Abdurrahman ibn Imam Sayyidina Ahmad Dawila wa usuli wa furu'ihima. Thumma ila sahib Sakra Sayyidina Ali bin Bakar bin Segaf wa usuli wa furu'i. Thumma ila sadatina Rasulillah ta'ala min aqtabin wa anjabin wa autadin wa abdan rijal ghaibin min masyariqil ardi ila magharibi, khususan ila sadatina Alawi Alawi. Thumma ila arwah sahabat Sayyid Syekh Mubarak Samarqandi. Wa Sayyid Imam Ahmad bin Abdurrahman Al-Attas, Syekh Ali bin Abdullah Baras, Al-Habib Abdullah Al-Haddad, Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas, Al-Ahmad bin Hasan Al-Attas, Al-Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, Ali bin Muttalib Syul Alwi bin Abi Bakar bin Faqih, Al Abdullah bin Abdul Qadir bin Abdul Qadir bin Abdul Husain Segaf Al-Jufri, Al Husain Majus Muhammad Abu Yazid Muhammad bin Ali Al-Malik Al-Hasani, Al Habib Salim Syabakar bin Salim Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, Al Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Matun Syah Haddad, Abu Bakar Attas Salaf Syabas bin Abdullah Syatiri, Abdullah bin Syatiri Jami' Syekh Segaf, Abu Bakar bin Segaf wa usulihim wa furu'ihim, anna Allah darajatihim fi jannah, Allah yahmina bimatihim, wa yamudduna bimadadihim, wa yanzumna fi zillikum, wa yahfazuna bijahihim, wa yanfa'una barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafatihim fi dunya akhirah, wa anna Allah ja'alna wa iyyahum, wa anna Allah ja'alna wa auladana, banatana wa dzurriyatana, wa dzurriyyatil muslimin min ahli la ilaha illallah, wa min dairati la ilaha illallah, min ahli la ilaha illallah, min ahli man yaqulu la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa iyyahum mimman yaqulu fi kulli yawmin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ij'alna ya Allah, ij'alna wa iyyahum, ij'alna wa iyyahum, ij'alna wa iyyahum min ahli la ilaha illallah, bijahi ahli la ilaha illallah, fi dairati la ilaha illallah. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Mator sakalangkong atas kesediaan ajunan kaangghuy para rabu sè jhâ' mengakhiri parpangghiyân kanto kalabân kalimatut tauhid. Bân dhika-dhika dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kanto mengakhiri parpangghiyân beccè' kanto kalabân kalimatut tauhid. Moghâ-moghâ akhir parjhâlânan odi' dhân kaulâ è bâkto ècabut nyabâ jhughân dâlem kalabân kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Sakadhâr ka'dinto. Mator sakalangkong atas ghâsân ajunan. Nyo'on sapora manabi bâdâ kacangkolangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, zalzil aqdamal musyrikin wa syuyu'iyyina wa syuyu'iyyina Indonesiyyina wan nasara wa a'wanihim wa syattid syamlahum wa farriq jam'ahum wa aqil adadahum wa alqi fi qulubihimur ru'ba wal khaufa wad dhillah. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Wa thabbit aqdamal muslimin. Wansur ala a'daihimul musyrikin wa syuyu'iyyin al-ahmarin wan nasara wa a'wanihim, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika minal jubni wal ajzi wal kasali wa minal bukhli wal fashali. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma aslih hizbana wa azim daulatal Islam wal masyari'ati was sunnati fi hadhil biladi wa azim sultanahum wa ulama'ahum as-salihin al-amilina wa zu'ama'ahum ar-rasyidin al-mukhlisin as-sabirin ala jihadi fi sabilikal haqqi wa qayyidhum umura hadhil biladi wa manasibihal waliyatar rasyidata wa wadhaifaha syarifatal mufidah. Allahumma haqqiq ahdafahum wa balligh maqasidahum as-salihatal mardiyata. Waj'al lana wa iyyahum minat ta'ifati dhahirati 'alal haqqi la yadurruhum man khalafahum ila yaumiddin. Allahumma dammir a'da'ahum wa sa'ira a'da'il Islam wa a'da'i syari'ati wa a'da'i ahli sunnati wal jama'ati, khususan man asya'al kufra wal zulma wal munkarati wal bid'a fi hadhil bilad. Allahumma adkhilil ru'ba syadida wal khaufa wad dhillata fi qulubihim. Allahumma syattid syamlahum wa farriq wa kassir jam'ahum wa kharrib diyarahum wa adhhib daulatahum wa sultanahum wa abtil maqasidahum as-sayyi'atal qabihata wa nawayahumul khabithata wa syaukatahum wa quwwahumud dhahirata wal batinah wa ajjal alaihim bi gharatin azimatin daimatin min indillahi hatta la yabqa minhum baqiyatun wa la tajidu lahum waqiyatan bil inqiyadi ilal haqqi wa ahlihi. Allahumma ansur ahli sunnati wal jama'ati fi hadhil biladi hatta kharaju dhahirin ala a'daihim wa waffiqhum lil qiyami alal haqqi wa tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Allahumma ij'al lana fil muslimina farahan qariba wa mukhrajan hasana. Allahumma ya mudillu ya muntaqimu najjina min syarri zalimina wa awanihim wa adillahum wantaqim minhum birahmatika ya arhamar rahimin. Ya salam, ya salam, ya salam, sallimna muslimin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.